Banlongo, tsi. Tsia. Tsi. Tsia. Matondo mamingi. Nzena Malanda ma Ndebeka. Mwe Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe. Yenge kieno. Yenge. Yenge, yenge diaka. Yenge. Ingeta, matondo mamingi. Mpungu tata, tuheni luve ingunda, wukwiza bwabana kati dia vinga kaki. Mu sianisa bunene bwandi, tiena tia mpika, tia bitatu, tia bena Kongo. Mu timbangi. Talwengeno, tabakuleno, bu twe mu Kongo edi, ngonda yi basila tifwani-fwani, mu kimpwanza, mu kinkole kia batukotesela, bandiari bayizi kutuyala, tuka mu tandu tia timona mu mpasi, nate mamonsono. Bizi yembeka mwa kimpwanza, ka baba yembeka beto taseno nguria mu nkono wa sikisiki. Ni mu bungu dio, takelekeno makutu. Ka nsamu mosi, nzololo samu mbazi ntete miamiansoni. Mulemvweno batata na bamama, tabakuleno. Mvita ngolo yena, me ka tuta sarila ngolo ku mu bakula. Landa tieno mukunga watanga musiciens congolais, batêle nkumbu zawu, la guerre mondiale. Ce n'est pas bon. Tanga ti landa tieno mukunga wo. Bungu misamu mitulaka ko beto ka tuzabaka ko. Mpeve zonza kazonza, mbandu ka mbandu, ka tubakulaka ko. Nkunga wo, bubu tatomo tieno wasungamana tala wazebi ndeti watangi. Peleko nda walomba wuma wa wawu, bo wuzolo tâka. Bo ntangu muzingu wukwizaka, biabiansoni patakana bimana patakana. Bon, beto hana ka tutâka tula ko. Nge wena ku mena baka kwa na saka ko, ka zimbakana ti muzingu wamana tula wombele biwombe. Ni kuta sarila ngolo ko, bakanga mafula muzingu ka wutula ni ngati bima bieto, bie be kwa wutula te. Ngati twe beba ki bu muzingu kwiza bantu fwa, bima mwangana, nzo ya. Nina ka tutame yindula ko. Ntangu batâ ti takangeno mafula ngati nzingu lembo kwiza, nge mia nge kwa tabindamana mena baka kwa neti ka mita kutala ko. Ka zimbakane bina, ni ziba milliard. Wombela zi wombela, sala zi sala. Peleko, mwela ku mpe katuka, katuka balubele mpe fwa bafwa. Ka, tiari ti kubaka, batu bela fwiri dila kwe di. Ambo ka tala mafula mo makala kengi. Zingu na ka watulila, bantu ba keti fwiri. Ka balendi ko bafwa. Nsangu, tabeno mayela. Muzingu wa mpeve wubaka ko na muzingu wa tinsuni wubaka ko. Wa musuni wu tumonaka, mata makubukiri. Wa mu mpeve, ka luta wa mona ko. Wabele buneke, nsusu za tufwa. Mulungi nsusu wa ntete wa tukufwa. Boko bakaka wiziri, ku nze tuta tuka ku lufulaka. Bu kata kwiza me kwa nazakala, un jeudi, nsangu tahana. Bu kapusiri, tipepela ti mu kufutu pusa ndambu me kwa nzakale, wizi bubama. Bata bana ntele ti, nsamu wena nandi, kizi songa. Bu kizi bubama, au moins à 3 mètres. Bu kasiri vutuka twa mpaka wo ni haya bele. Bu kizi naka mpaka wo, bavutu ba, fundi. Yandi bu kata fwa ndonga wizi vutuka mpe 19 ya fwa. Na bala bamana fuka. Ambo ka ntangu ya janvier tabâ. Fin décembre comme ça. Oui, fin décembre. Oui, fin décembre. Ambo ka tihonde ko titukiri ti bahondele. Twele mu nkinzi wa mfumu Matsoua le 17 juin de 2019 yabâ. Na 2018 ya fwa wa nsusu. Décembre 2018. Le 17 janvier 2019, tusiri mukinzi wo tabela ku Palais des Congrès. Yiba manima yeka corona. Tio nsusu zo zisonga timbangi ti timbevo titama, ha? Kwiza tia tinene, tinata lufwakasi. Kata tukwa bakula ko. Tilokela tuta dia mvutu watê ti kabu kata banda. Tilokela tia tinene, tinene mitabi nkayulu. Tio timbevo tina basongele. Mu manisa tia ngolo, nkayulu mia nsusu miena. Mboko, ka ntama ko ngonda kwa yiyôkele. Nsusu yena bala. Ni bo kasekele pari tio nsusu yifwiri. Mwana wutekolo fwa. Nsusu yifwiri, na mwana andi ko. Ambo ka nsuka ni bo kayirika kafwiri. Sidi sisa bani baba ta kuyeta na kubana. Ambo ka ntia musamu, tuvutulu landa. Timbevo tiaka virus ya kayita kwiza manima ma corona. Yo yi beka yita ti, c'est une maladie du singe. Timbevo ta mavutu kwiza ti baboso confinement, corona, ti tukotesa ku confinement, ni mio bata kwe kutiki. Mpeve mbo kata tekisa bitini, ka tuta zaba, ka tuta luka, ka tuta lwenga ko. Nge me nge kwa ta banza. Ka mikubikiri ntantu, ntoto nti wu ntantu tumaka wo. Yi ni mbandu yi bata ta ti bo, wakala a moko ma Mpungu Tulendo. Ntantu bu kata ta ti beta ti baka ni bo tukatala. Ntantu lusariri mipata. Mio mi lulandanga bu ta banza, bu ta sambila ku bakira mpata ko, ku zebi sambila. Mpata muntu sariri ko mayela ma ntantu a nsi. Mpata. Ntiangu lumana lusambu na mpata, bubote bu keni luve ku mpata. Mpata tatu kulanda. Ka mpatu, mpata ke kusukina. Bimvwama bibi lumonaka beno. Nge lukwenda na bio, nge lutula na bio. Ka luta dinga ko lwa bakula mpeve yi kabakasaka ma mabi, katekela ku mantwala, beno lutekese bimvwanza. Lutekese nkembo wa nza. Mpeve na lusambu lusiri ku manima. Ninga, malongi mamingi lubakaka. A mwivi ntia malongi aku wana. Bo bu seka tomo kanga nzo aku. Tomo saka sécurité mu nzo aku. Ndoki ntia malongi aku wana. Tomo kwe sambiri kutika nitu aku. Kangaka nitu aku. Ambe nge mbizi ya yandi na kena ka kuhana mayela malendi vukila ko, mayela ma ka kuhana mana meti ntangu, ntangu ka waya sakana, kasakana mu nge kusi sakana, ni me ka ni ko kutêle. Me ka bela na ku contrôle. Ni me ka lomba ku bakula ka kuhana malongi mo, ka kuhana ma luve ko. Ka beno bo bata kuluhana malongi, ngati bawu be baki kwawu. Bata kuluhana mayela ma lulubukila ngati balomba kulubaka ka luta zolo ko. Mpasi bu zitula, bantu lwaka nyongena, bantu lwaka laka ndambalala, malanda kalombolo dia mvutu, bakiri mambu. Bonso faso, meni sambilaka, me bu nzeka mpasi kata kumbwana ko, kata sebu ko. Ambo mio bakulonga, mia wawa. Bakutuma sala, nge mia wasala. Ka nge bwaka mu mpasi bantu bana gekele. Nge bata kudinga, ka bole nuvukila ka mita kutala ko. Ka mpasi za nge zi bwa bantu bana gekele. Mbala yika bu bâ ko. Mbala yika bu bâ ko. Bu tala sambila, zi tomono sambila. Ka kusila sambila ka discuter local. Sambila ku lusambiri, ntantu nti kwa luyikiri ngolo. Ntantu nti kwa luyikiri ngolo ka lusira tima ko ku Mpungu Tulendo. Ete bu kala bakure ti ko. Beno bu luzabi wutu sambila, mpasi nani, ndenu kusambila ngati mpasi za kwa. Babatambika kuna bakwe mone mpasi mu sambila ni ba nani. Nge bo dinga bimvwama bia nge ba tinsuni, nienze nge tinsuni dia kwa ba, bakaka badiaka mvutu babwanaka beno balusarisaka, mbo kulo kuni bula ku beno ni ba nani. Beno na mayela meno. Beno na mayela meno. Muntu na muntu kanwana mwena. Mayelele, wena ngangu kasi. Kuna muntu kutusikirila mpanandi. Mi tuyirikaka, ni mi mi kutukarilaka. Mi tuyirika ntoto nti, ni ha tusamia futilaka. Wo kuna bubote, bubote kwa mpe kadiaka. Wo kuna mbi, mbi kwa mpe kadiaka. Bu ta kuna bubote, banga mambi bale kudinga bakulanda, ha? Mambu. Bungu mwivi kalombo salaka, kela kakela bantu basala yandi mbo kelika, kalabaka. Nge pa mona bana mayela ma kutomolokanga, mwivi mu kulaba asiki, ya. Nguria piatuka ka piatuka bungu sila mayela. Wuba wuna wena meso. Nge tala tomolo zibula meso, mona tala ke bangunina. Yandi kalendela mu kukuna. Kaka muna lenda mu kukuna seke nge wakati zoba, batêle ti tia diambwa, tia mbaka zoba. Takatukeno ku buzoba bwa kimpeve na bwa kinsuni. Bio bita ma bindamana ku ta zaba ko manima ka nsi bie kuna. Mbizi mu mamba. Wo ta dinga kabaka mbizi. Bwo kasaka, kalombo kwe tamba tilembo, muswa kakwe tamba, musinga kakwe tamba, mposa kasa, loba kakwe loba. Mu loba nti kasa, bio bidiaka bambizi, ndiku badiaka. Bu kabaka ndiku yina bongele titoko, mwati crochet yo, ha? Kotese, mbizi nti kata mona, ha? Ndiku kwa kata mona. Musinga wo crayon kata mpe ya mona ka yo kata mona bia dia, bu kadia, kakamane, bu kamubenda, wele, na kukina. Bu kanga tala kudira ndiku yina ko. Yi basiri titoko. Balenda mu kubenda. Bo basaka tiemba. Tiemba bonso piège. Nti basaka na tiemba hana. Tio tizolo ko. Mbizi. Nkaba ka nti tio ti kazolo ko. Bu kakwe landa, kwe landa, ku kotesa mutu hana, bawuki. Ambo ka bu kata têla ti, angu, wuma ko, tia, wabu tieleka tima tio tia ni zolo ko. Ka bu kata bakula ti tiemba tio. Mpuku zeko zibongaka mwinga. Tatikiri wo mu munwa, wele toko yela. Ya luzebi mpuku yi? Ka luzebi mpuku yo toko yelaka tima ko. Mbende. Même mpe kana butukila kwa ta ko ne Brazzaville, Grand Brazzaville. Ngolo, c'est parce que nana esprit de recherche. Me ni ku mbutukiri ni ku nkuriri, ka bia sala zaba ni ko bizabi, dinga ni dingaka na bakula na na lwenga. Kani zaka moko. Mbende mu ti kabongaka, mwinga kabongaka toko kwe yela. Muntu zaba tala ngati mpombolo kwa yi. Piège, mpombolo ni piège. Ntangu, wo wena mayela, ka kuna yende mwendo, buna ko, tima ni tima dimba, ka toko sa dimba. Mais beno ntinu zingulu kwendeke na misamu ku ta toko dimbitila ko. Bo mbo ta kulonga, wo ta bakula, ka ta kulonga, ku ta kwa ko, yo jaloux ya me, ntantu wa me we. Abu ko tula ko na mpasi bu zibwa, ntinu ka ta vutu kala, bu kala kwa kubakiri, mambu yandi wa mbi we. Amba bubi wa bulembolo wilaka malongi. Nge bulembolo wa malongi. Buna ku ta ba mona ko. Wo ta kulonga ka yandi ako. Ka me kubenga, bu katalamana kwandi ku mabakiri mambu. Ni hana batêle ti nge ta bandamana ku tini na nsoni, kwa mbo ka meni tarila, nsoni ke zibela. Ni hana wamana vivre la mpasi zaku. Ni hana batêle bati, wavimba kulu bunene bwandi ka singasa. Ka talubukeno. Nza ka yena ya yibote ko. Nza ka yena ya yibote ko. Talubukeno. Nza mpasi yena. Mvita za telama ngolo zena mu bitini biabiansoni. Mvita za telama ngolo zena mu bitini biabiansoni. Mutantu mayela mamingi ma mabi kasira kati dieto. Ka kuna kanda ko dita mona nsayi lumbu tia wuti. Ka ba mundele, ka ba ndombi, mu mpasi kena. Ka talubukeno. Mbongi ka za sala ko ko, ka mbongi ko kwa zena. Allez ni kwe kota mu mbongi ku hata. Kaka bata luhana malongi mama, mbuti ko. Lwele kota mu mbongi ye batomolo yirika ya ku hata. Ka ndoki na ndoki kwa ze muna mbongi mo. Beno bu luta kwenda, bwa ka vacances kabwe, bamonisi mbizi zizi. Ka kwa mana ba, bantu bena mitima mia tiama mibote. Ni lomo ba mu kati dia nzo. Ka malongi ma mabote bata kuluhana. Bantu bana vukisa balu vukisa. Ni hana twabeno na mayela. Ka tuvutandi kwe yendele mu nsayi ngongi. Mama yoyo lutama mona wo. Mazuzi tamokene nandi. Biyuvu bia binka kundi. Lusansu lwa beto kata kwe dingi kazaba. Tia ntete ka yimbo kizi timoke tari ka bobo. Tia kuma katukiri. Ko kubaka pape, ku Rome. Yandi watêle bu, ebu ka kuntêle mazuzi. Meni kuna ntukiri. Kari bundu dieto kani sambila kari. Kani sambila sambila. Dibundu dia nga kani dibele, ka bantu batwarisa dibundu dio bababi. Mini mutêla ka zonza ti kantu. Mazuzi ni mia kantêle. Dibundu dio kani sambila kari ko batwarisa dibundu dio bababi. Maman, vous êtes natif de quel pays, maman, s'il vous plaît ? Italie. La ville de ? Rome. Rome. Vous êtes catholique ? Pourquoi vous n'êtes pas catholique ? Essayez de nous expliquer un peu mieux. Parce que je n'aime pas trop comme l'église catholique, on dit le pouvoir. Je vais dire, je vais interpréter ce que vous avez dit, hein. Kazololo dibundu diawu dio ko. Paparila kwingi bapaparilaka, ka bu tomo tala ko na bu bunsungu. Nge ta landa. Ku Roma katukiri ni kuna kabutukila. Ko kwe Vatican. Ka dibundu dia Katolika zololo dio. Mais beno lwe kwa kulakula, yandi mundele. Kariri dio. Mais beno lwe kwa kulakula, lomolo zaba kari tima. Ni buna bula kakata na dio. Taleno nkuta buzoba weneno, tambuleno bwa. Nkuta buzoba weneno wasa nkunda nkunda. Bata luhana malongi ma mabote, bubi luta bwa mona ka bawu be kuna bakariri bo. Ko kuna kwa sunga maku. Beno lwe luwiri kwa mugwa, ni beno luta sa. Tiari tiatingi. Tiari tiatingi. Mu bantu ba mpila ya wuyu ka nzebi ako mle. Nguria sa bu tatela. Bisi Kongo nguria tiari bata kunta na malanda. Sungula beno lukwiza ke kaka tiari tumu ta, bubu tiari ta tumu kunta. Meza beno. Lendi kuna muntu. Kukuni na ntima ko. Conscience yaku ta ya kuna. Nsamu wuna ti mitieno wena. Me ndendi kukuna, ndendi kunguna. Ka mitieno landa miku landa. Tifwanikisa tieni hana, bima bio nkondi balokelele bio. Nkondi, bima bio beri saka ti bonga tima tiawu tio, mukisi wo ko soit, niosi zikubwila, peleko, me ka bo buna ka bwazi kubaka. Ta nsamu aku, me bima bikisisa kwandi sa basisa. Wo kwi laba kalaba kwandi, kabonga kendi kwandi, ka me nkondi ntiri. Wuni bawu, ni bu nlembo banga siri babonga mwana ti ka bakumweni ako. Nkondi zo landa ziku landa, baka ziku baka. Mina misimu basiri ki nguria baka miku baka. Tala moyo kuvimba, nguria vimba wu kuvimba. Tala mandusu ma kubaka, meso nguria tiota maku tiota. Tala bwazi, milembo nguria konana miku konana, bungu misimu basiri. Lusambulu lwa lumbu tia wuti, lweka mu misimu. Bobu luta mona 10 dia mina. Ni misimu miawu miawu. Bizi vutu landa sa. Nsembolo zeku. Nsamu yirikiri, baka butindi fungula wo. Wa mubi wena, baka butindi fungula wo. Nge beni, nge beni. Wamana kanga ntima. Batêle ti ma ntima mu nkanda mvula. Mio miyirikiri nge beni karila miku karila. Wamana kanga ntima. Tieka tisiko ti. Nsembolo ziku tulila. Talomba timbevo tisekela mfulu. Honda tiku honda. C'est-à-dire, mio mi monanga nsayi nienze. Kabakana mimana kabakana, nti wo kafuta masumu. Meri ta landa. Zena nkondi, nge kaka na nge beni, nge beni kwa, ka mivutulu ku karila. Accident kele sa, tio misamu mi baka weye ki mu yirika mia mibi kwe bafana za nandi, wele sa accident. Ka tulandi kuna ko katazi ko yirika misamu mibi, bote ku, sa ko bada muturila. Tiangu ta ko tele se mu maye. Waba kulutirili. Lusambulu lwa basaka no mbandu ziokele. Mais mu mbandu mo, bantu katambikiri, bizisungika lusambulu. Mais beno nsaka ka lutaza mona, mbori sikuli toko sakana kani bo ka lutama mona. Bo beri tâka ti d'ici l'an 2000, la fin du monde. Beno ni mona, c'est la fin du monde, ya la, le monde bo yifwila. Mitieno misoba, misamu misoba. E bu mitomolo soba. Tuta bele l'ère du poisson ya bele. Bu tuka mu l'ère du Verseau. Mu nkumbu ya mwana tabele sarilaka. Bu tuka mu nkumbu ya Mpeve ya Nlongo. Tuka mu Saint-Esprit. Ndunzi ya bumpungu yika kutwasa. Ni ntiangu nsaka zi tusiri ziwiri. Bakuheni ton. Yenda sari kwaku. Sa bubote, sa bubi, yenda yende kwaku. Ka nge beni, tatomo ti kutiyula. Mpila ni kwe diatiri, mpila ni kwe bele, ntia nienze ni monaka. Lendi bâ na mipata, ka diabète ko. Tension yi kunakaka. Ka mbongo zazingi zena. Seko bu ka diabétique. Bu ka hypertendu. Ko na vutu dia dia buna ko, ko na vutu nwa nwa buna ko. Ka na boloko ko. Tia nona nuni bilongo, nwaka à vie. Te mfwilu aku. Wamana bâ na diabète, tabi, wabakaka insuline, wabongaka comprimé tous les jours. E kuna wadia sucre diaka bantu babansoni ko, nge sucre spécial na. Tension yi kunakaka. Tia nona nuni tabi nwaka bilongo bia tension. Tala kani tibakiri kani. Bima bia ko na vutu bia dia ko bungu tension kunakaka. Kuta vutu sa vivre ko. Kusa na zingu ko. Ka bobo watiri walunga, bata kulonga kutama wa ko. Nsembolo zena. Wamana bela paralysie. Te mfwilu aku. Te mfwilu aku. Bima bia ko na vutu bia dia ko, bobo kusa bantu kuvuta bwa sa ko. Ntete watula muna bitezo bina. Ni bo sama yela maku. Ni tuyirika karila mikutu karila. Ntangu zakaka nsamu mita kwe kubakila timbevo. À l'âge ya 60 ans, ni ba 50 ans, 40 ans. Mu 15 ans, mu 20 ans, wayirika misamu miole. Ka wizi mi kusa rattraper à l'âge de 60 ans, parfois même 70 ans. Ka 15 ans, 20 ans, ni bwa sa vwandila wuri. Tata te tika nsamu aku, sireka neka. Bu bwanaka muntu siri honda bantu, wele swama. Siri bika misamu ha kati dia bantu wele swama. Mais requête ku tribunal ni ko, ku parquet ni ko yena. Buna ka bamona wuma, bele sa renouveler procès ya wuyo. Bakukengi. Ni mambu beka kuyula. Nsamu wata zaba, mutelani. E bu wasa, e bu wasa, e bu wasa, e bu wasa. Preuve zini zawu. Nge wabu, wabu. Allez. 30 ans d'emprisonnement ferme. Kani nsana nsana nsi diba vutu tenseka ka wuzulu waku. Wele kota ku boloko. Ka nsamu yirika wele mana 15 ans yoka, 20 ans yoka. Wele kota boloko. Bungu bakubakisi. Dinga biri kudingi swama wuri kwe swama. Ka nsukunu zaba kana bakwiza. Mu kimpeve mpe ni bo mienina. Bo bu ta kwe vola masumu maku ku menzina. Monani. Ka nge beni na nge beni kuzibaka mvutu. Me bu nzena ngolo. Nani nukuntwa, nani nukunsimba. Mais AVC kakwiza mpe mbwa mutwa. Hein? AVC mpe mbwa mutwa. Wamana lenda mutwa AVC, tanungini mankulu mansuni. Wamana lenda mutwa diabète, nungini ka mankulu mansuni. Wamana lenda mutwa na zaka estomac ta kwe. Yimbevo kaka punition kwa zi. Comme ni bo wadinga, wazese kame. Ni bo kabwana, ni bo basa. Twalubukeno batata na bamama mu lemvo. Bo bata tanga nkunga wo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo, batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimbevo bia benge, mfwelo za zenge, bankonze bani twayinduleno. Bimbevo bia benge, mfwelo za zenge, bankonze zani twayinduleno. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia ngunga, bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia ngunga, oh. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Mbo tata ti me mbongo ze nani, milliards ze nani, wele sumba voiture ya ntalu. Voiture na ka ku Pointe-Noire lukwenda. Yele sengomoka bantu bafwiri, bantu bana futa, futa. Kumbiri wombele, peleko nge beni mpe wombele. Voiture kumbiri ntalu wele sumba ka wuda sa accident fwiri. Bia nge beni bifutulu. Na bute, bala bata buta kani bana bunsungu kani bika kwa bi, mpumbulu. Ni mambu ti kafutama ntangu zazansoni. Wo bu kele tsaka mana ngana kuneke, futa mambu. Wo ku bulu kwenda futa kwa. Kwa sala luni mpata mu nzo. Wo bu kele saka bu ne mwan'aku kuna, nda futa mambu. Watikana kulukulu mana lupangu baka mpe wateka lubungu mwan'aku mambu kayele baka, te bafuta mambu mana wenda ngoka. Ndandu buta na nsayi buta ni, nge yena tala bakiri bala bene ti kani bakubakisa kani, ni mpasi kwa bata vutuku monisa. Nu kaba mwana wa nkento, kaba mwana wa bakala. Wele kunatina malari ma balombo bukaka. Bon, nge ni waka bâ na mwana, bu kabela na mwana wa mpila ya wu. Kani ka kubakisa ni tiari kwa kata vutu kuyika. Bon, nge nsayi ya nge ni ke yena, ndandu ya nge ni ke yena. Bungu dia nti kuta yindula ko, kuta ma bakula ko, ntia nsamu ndeni yirika, ntia nsamu ndeni lombo yirika, mwendo buna. Wele bwila wuma gabi, nimbukini, tambakani. Luzingu lwaku luwombi. Bo tatele tilumbu tiaku ti nge wele baka VIH sida. Bon, la vie ya nge bo yisiri. Patakane. Ni ntia nsayi ya luzingu yivutu bâ naku. Twayinduleno ndemvweno. Twabakuleno mulemvweno. Koko na tima tiyôkele nkembo ya ntima ko. Yo batâka ti la paix du cœur. Tu ne te reproches de rien. Bu baka diri kubakiri ko mpe, wo kwa kwena. Ka kuna bantu kulanda mambu, tu es en paix. Ko kuna bâ ko ti nzila zakaka kuna weza yendele. Mbuka zo kuna wendi muna ko, tina kwe tina. Ka kuna bâ bubutu. Zingu tio sarila basarilaka tio. Nwana banwaninaka tio. Zingu ti bu tiwa, zingu ti ko tilongwa. Ni beto ka tuyindulaka mio. Bo ta dinga wendi ku makwela. Bakarore na mbongo. Kansi mboma yeko kwa mulukilaka mbongo. Ntangu yifwana ko tabi kadukisaka mpata mina, e kayôkesaka bantu. Nge nienze kwa ta landa ku tata kudimbitila. Kani ya bampe nguria nienze zeka kwa mpe ni mpasi ngulu kwa yele landa. Ambe muntu bu kalomba nzila, tata Mpungu kana ka tima, timwina muntu mpasi, kana ka kado mpasi. Me malanda koloka ni koloka ka mpimpa na muntu. Me kani mona kani mpasi ko. Me ka kuna ndoki mfina ko. Wo ta banda tifina kata kumfina, wunakana kata wunakana. Yandi beni ta kutifina. Wo dinga kumbanzila mubi, kunzileka wa mbi, yandi beni ta kutisa mbi. Me masumu mano kwa ndendi futa, ka muntu ako kusi kunzileka. Wo lenda mu kunzileka sa me mbi. Siko me yandi wavelela. Me bu nuyirikiri mavanga, bu ka mavanga ma me beni karila maku karila, yandi bu kayindula kwa. Mbuku. Ka kuna muntu sa kundia ko. Tini fwa, tata Mampungu hana nzila. Bungu dia nti, masumu ntiri, ka ntiri salu kwa ntoto, nti, ziburi nzila ku mitantu nga. Bungu lufwa wuma ni wuma alukotela. Ntantu nungi ni kwena. Ngati ka nsumuna bulongo bwandi ko, nge bu kwizi kuntalamana, ni ba mpimpa ni ba mwini ka bu bâ ko. Me salu tiano ka tiko kumwisiki mpasi. Bungu salu ka taturire ti hana ka delakani ko. Nge mpasi zena naku, ka wele sala musitu ku hata. Mipata mie naku nsatu wele sala musitu. Bo ta batika mu sala musitu ni bo baka mbongo. Tatu. Ntangu yayingi sala, ngolo zazingi toko duka, tala mfuka mbo toko za wa. Mboko, kwekerelaka na musitu wo kwa kene bona bwe, mbo mankaba zo bu zita yela, wele bonge, wele sa ku mamba, sururi tala fufu sa, tala mayaka basa, nko bona bona bobo, tukotisa mu kamino, ntangu zakaka ko kata na kamino mpasi zena. Bo baka salu tu baka kamino, luguziri, amuteka, fo mpe batabi basumba. Bata sumba basumbila mpe mu ntalu mpe yayi mbote, bakiri ndandu, ni bo kabaka mipata. Ntangu zakaka 2 ans après. 2 ans après, bu sariri pendant 2 ans, mbo ka kwizi baka, mpata mio kata baka ni calcul wo kata sa ni projet wo kayirika. Tala sacrifice siri pendant 2 ans. Kani buku ba kusina intégrer ku la fonction publique. Ngonde ba kusina ba na kusa intégrer mu janvier. Arrêté dukiri mu janvier, ni kwe batika mu février. Wawata kwe batika mu février, toko luka na salaire, eh? Arrêté bwe dukiri ba kwe ni salaire. Ambe ngonde ta kwe batika salu, ni kuma ko ba kusa embaucher. Du 1er au 29, sacrifice toko sa ku baka kani tima ko. La fin du mois, bakuhana mpata, mpata wuna wa ntete bakuhana ni wuna wukasila mayela. Mboko ngonda zibili be sili kwe salaka, ni économie wukasaka, billet futaka na dia ko kwe dia. Nga ngonda ntete batika mu sala, sacrifice kwa ba. Tala défaut toko défaut ko, mpata wufutilaka ticket, salaire bu yikwiza, wele futa mipata mie nga, ebandeli ya mosala ezalaka matata. Beta landa. Beta. Kuzi yukunu salu. Ni budget wakayirika. Sambila mpe ni bo kwena. Beno bu luta zolo nga bu nta batika mu sambila miamiansoni mpe mia yilama. Ka buta yakula ko. Ntangu ya sala, ntangu ya kela, ntangu ya dia. Ka luzolo ko lwa sala, luzolo ko lwa dia. Luzolo ka mpe lwa sikirilaka bantu. Ka muntu mpe wena misamu miandi, mia nge ka lo mia yirika bakiri mambu. Nlemvweno tata, nlemvweno batata na bamama. Tabi ta lutelami. Tio ni salu tia beto bungu tuyeni kumbana nina bungu bina nsasa. Mama Mikwiza, nge nsangu zo kwa ntambikiri mu tata ri kuluntu wafwiri. Ansa nsangu za bakamene ku. Zilusila timbangi tia nsamu wa lumbu tia wuti. Tazaba. Tazaba. Ame nge nsangu zo kwa ntambikiri. Wuri taka ti tata mesi wa talomba. Abu wa beri. Muntu wa bakupe. Ka muntu wuna, mu yimina kwa nsamu kaka wa lusambulu. Muntu wu wafwiri, wa tata mulombela messe za 12. Mu yimina kwa nsamu kaka kaka lusambulu. Ni bo kabe, Papa Diaz. Ka tala ti sabukiri ni makamba ba tata mulombela messe za 12. Mu bungu dia nti bungu kuna ku kana nsayi nga balombela messe. Teo tio mama bwa bela mito mabangula kwa kuna nsamu wa mbi ko. Ambe bu sambila kwa bimbangi, nga ti tatomo zaba. Bungu luka tula kuna restant korevan, ke, ke, ke. Ka wuta bakula kani tima ko, yima buna, yengula kwa wuta kwe yengula. Sambila mavanga. La prière, c'est le comportement. Sambila mavanga. Bimvwama bia nza, Bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, Bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. O batata twavilukeno kweto mu Kongo, bamama twavilukeno kweto, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Kumi dia minani twayiseto mu Kongo, kumi dia minani twayiseto nga tutaninga. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Zola, zola kwe batata nsayi, zola, zola kwe bamama, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Zimuka mazulu ka kena nsuka ko nsayi, zimuka mazulu ka kena nsuka ko, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Tatala, bo tadinga wabâ na babo, kaka ni bakuyirika misamu mia mbote kani, ni ko kufwemesa na mi kunyongesa kwa bata kuyirika. Nge ni nsayi kabâ nabo. Bubuti wadinga wabâ wumweti, wabela mu tidzunu, ka kuna nsamu ta kutula. Ni hana batêla ti wakwela mambu, walembo kwela mambu. Bu tamona, a me ku ndombolo na nkento, a me ku ndombolo na bakala, me kaka ni kwe silanga neke, wukumbakisa kani, dinga kwani dinga na kwela. Wele baka bakala. Allez bakala dio kani kavutu kuyika tidzunu kani, ni mutu ka tata mavutu ku, na nkuba ka koko kani ndombolo kani tata dia mambu katêle, kuri kusabiwa. Hana baka mukento ngati ku nsati, ni nguria mpandu katoma ku songela za mama mama. Vutu sa regretter muna bele me kaka bubote. Nzena baka mfinangani, ngati tawisana, tamona nsayi, tio, ngulu kwa yiri landa, nzele, pétrole kwa vutulu kwe sa ku tiya. Bubele nge kaka bubeke, boka bubote bwingi. Lemvweno batata na mama. Me tala bela bakumbela malonga mani luka na mama mbote. Nguria nsamu bakumbelelaka meno wo kwa. Ka nzebi ni dieka nsamu wa mbi kwa muntu ko. Mi ta ti nafwila masumu ma me beni, ka nzola ko nasari disumu di mwina muntu mpasi. Batata be kota zietele, tata Masamba, tata Tarangebeni. Kambele mona, babeni bazi. Malongi ma bayele baka, ma bayeni kuna. Ka nza katala mena tokolo matambika ko. Meke nana kalukana kani tima ko. Biabiansoni beni beni, mu nge beni. Yindula kwa lumbu tiatiansoni tia nsamu yirikiri mia mbote na mia mibi. Lomba kwaku tata ka nso buna, budelakane mu lumbu tia kuti. Miamiansoni nge beni, ka kuna tima tuwa kwa. Zulu bata kuhana tio ni timvwama tiatiansoni. Kela zulu, sarila zulu, nge ni dio vukila. Mais nge zulu bata kuhana dio vukila ka mita ku tala ko, wumenze. Ka mbazi muna mbazi, buta yirika buta vutu baka. Ambe, bo ta zonza kimvwama kia mazulu. Ka ku zulu ako kukwenda, kimvwama kia mazulu ni nti? Bakula lulendo lwa mpeve. C'est-à-dire nsamu ta kutula, tokolo wa kuti mwina mu mpeve. Zebi ka bo ni yirikila ko. Tio ni timvwama. Bungu baka nsamu ta mutula katama zaba ko. Mpasi bu zitula mbo ke kazaba ti mpasi zena. Ka bakaka ntete mpasi zatula tokolo kuti zabila, e bakiri mayela. Mpasi zo ka zivutu tula kati diandi ko. Diambu ti kasarila buzoba. Ni hana batêle bu ti: Tia diambu a? Baka zoba. Tala tio timonekene ti kutuburi disu, buzoba siri. Tomo tia mona tima tiegana. Ka wele vutu botana disu di kutubukiri. Zoba nene. Zoba ngebe. E nge tala nzila ta kwenda tala matu, tisinzila tiegana. Bakusonga tisinzila, ka nge wolo tia ta kuba, zoba nene. Bungu wira milongi bakuwiri. Wakunata ntinu, wakuturisa mana, wakubindula malongi. Ka nge kuta kuzolo. Ni nti kata zolo songela? Ambo yandi ni nani? Ambo wantete ni yandi. Yeka ka samu ko. Baka ku bobu me mpe na baka ni bubu nzila. Ka bu kana kutuke bwabana mbo tayulasana. Tiangu tutêle ti. Tabanza sambila, tasambila, tio kutasaka ni tima. Lusambulu ndandu babakilaka. Ndandu, nsamu ni nsamu waya wuyilaka, wuyilaka, yilama wu, yilama. Kuvutu sikirila mpangi'aku muntu ko. Mpangi'aku muntu bakisa kwa kanendi kwizi ku bakisa. Bika ngati biyuvu meni nioka mbe nani, ndemvokeleno. Bungu miangu miamingi mieka nani. Me nsiri bilumbu yaka mbwila tolo ko. Tadinga tolo ka tata baka, tuka buta bele ko kata. Ka miamiansoni mina monika na batêle la meko. Nga mona mbwa mesuki na ku ntima, bungu lemba ni. Ka ntalu têla beno mayela. Beno mayela. Ntantu a nsi, nza yifukisa kata zolo ya fukisa. Bon, tata mu kwizi kakula nza ya wuyi. Na kakwizi kakula. Wo kata tala babansoni babeba na, babeba ni na bana kakakula. Ambe yandi mu kakula nza yi, kamona bantu be babote na be babi, bakwizi kakula bo be babote. Bolu munwa wa tala nguba zibele mo za mbote nsayi ta kuta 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 kuti. Bavutu twalakasa nguba zakaka zeka zazibi, nsukunu nsi. Lubula. Bobu zakunu zo masola zazibote, zisala zazibi ba lubula. Ngati wulenda ba mu katala munwa. Zazibi zamana tikotela, na zazibote na zazibi zazansoni lobola, lobola zo. Ni zazibote kwa vutu dinga kansa mu munwa. Bo ta vutu kasa mpe lobola kwa mpe losa kwa mpe vutu losa. Na tezi na ziba zazibote, ni mina, mini ni zo. Sambila mpe ni bo kwena. Ka lumona kanto kati tata Mpungu yeza diena. Me wuri mana yirika me, mana yirika me. Andi toko se nkembo andi. Ntangu yifwana mu nkwe fungula mona sambila. Ka mina ko. Ka mina ko. Yuvu. Question. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakalota mbote. Buna bu balongele mio, miakalota mbote, buna bu balongele mio, miakala tambudi. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Base bo zetolele, ni belweka babala, mvita bo zetolele, ni belweka lebakana. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Landeno mukunga. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Mokisi walongele mio, miakala tambudi, ke mokese walongele mio, miakala tambudi. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Bebo bo betolele, ni belweka pepeta, mpasi bo zetolele, ni belweka lebakana. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Nzonzi walongele mio, miakala tambudi, nzonzi walongele mio, miakala tambudi. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Buna bu balongele mio, miakala tambudi. Banlongo, tukwamane. Ingeta. Bobu luta mona muntu bubote kwandi kabutukiri. Mvula 15, mvula 20, mvula 50. 15 ans, 20 ans, 50 ans. Ka wele sa accident. Bamuzengele tinama. Malu mamole bazengele, peleko bazengele kulu kumosi. Kulu kuna kututukiri, peleko kubolele ka buna bazengele. Mu kuvutu kala. Ngati kwa kamba kuduka. Weka handicapé. Ka walunga wabutuka wizi ba handicapé ntete wafwa. Nti bisiri bo? Tata Mampungu siri bo. Tazaba ti dema dia masumu kwele kwabulila hana, masumu futiri hana kulu hana. Tazaba ti avertissement ye kwendi. Sama yela tala kanu kulu kaka zenga bavutu kwa zenga. Sama yela tala binama biakaka bikukwambuka. Lubuka. Tala wombese ti, walosa londa nkutu. Me nzololo bakula sambila. Beno lukwiza keka. Mabundu mo ka basambila Yesu ko mu zulu nta wata. Bungu mu bungu dia mbongo dibundu dimwangane. Mu bungu dia makwela dibundu dimwangane. Bonso samu lukwe sambililaka. Mu bungu dia mipata dibundu dimwangane lunweni. Ka beno bantu ba kimpeve. Mipata mio mi luta nwana na sariri mio. Ko mitukiri. Ka lukabakasa kinlongo kia Mpungu, mu bungu dia mpata misariri, muntu lukabakasa salu tia mfumu. Ka sambila lusambilaka. Mulemvweno. Bamana tâ ti babonga façon bu tusa beto. Bo ka bulweka. Nsa ngonda la sa ti kani keto siri tata 100 000 ngonda yibonga. Bo mabundu ma pasteur mo na mpelo bo tia bonga ti façon bu tusaka beto. Ni nge ta keso ka pari ti nkokela, ni tokola ta tokola ka ti dia kuzuye ba kutala dia, dia. Kani bata bwani sarisa ta sarisa. Mabundu ma nsoti bamane za masabo, mata zabi nguria bisambiri ka banene. Nti mosi kwa tia zole bakengi. Mato. Centre chrétien Néhémie ya ku Tinsonzi. Yo kwa ya côté ya mwatu ya zandu lwa sese bataka lwa côté ya Tingwala. Église mosi baka côté ya Kojemo. Babele sambila kuna, babele sambila ni babele taka mipata mu dinga, mu baka mbuka yakaka ngati batomo sa, batomo kumvuna. Basambili, basambili, pasteur kasiri baka mipata mio miamiansoni, mia bakutukiri yanduri kwandi. Siri sisa mama. Ba fidèles bawiri nti pasteur wele na mipata miamiansoni basiri tuntumuka bele sa piller nzo yina pasteur asisiri. Yaka sisisa na mama. Bo bakeri nti bon, lusambulu mpe ni halo kasukina, biabiansoni bia mu l'église bu piller tumana bia sa. Ba fidèles bawiri mana sa piller biabiansoni bo babele kwe tamira la police. Ke simi bio biakaka babonga ni bia mu l'église ka lusambulu lubafukasaka na matata mama tusileno le. Tutondele. Tiya. Nzietolo ta sa, sarisa ntu nge beni. Salu tia kimpeve ta sarisa, ta landa sarisa ntu nge beni. Ka tienda beko nda singa se kwa ti metu yibuni mutwarisa. Kuta baka kani, tima titala bantu. Kani nge ta fu. Bantu badila mvutu, babaka bisalu, babaka makwela, basa voyager ka bo, ka mia nge beni ka mitama, ha? Bela buna ko. Ka ti nda tantamana kwa mu kwe sambila. Tio ni tisambila. Wo bakulaka ti, ntangu ame ka ya fweni ko, kena toko bindamana yandi ko. Kana sa timbanda mu yandi fwanene ntangu andi ko. Yandi bu kabakiri nge wudikukele bo, me ni sambila ka ntamana yandi ko, ka bu kabeti kumusambila, bakiri me ka bo ndembolo kwani. Bo nge mpasi za kamoni zazo. Ka wasambiri ti ko. Tala mu timbanda watiri, mu tintsele tala mu timfuna watiri, ka wasambiri ti ko. Wo sambilaka, e bo katâka wo yandi kwandi, me mpe, me kwandi nze. Bo kata bo manisi, ka kuna nsamu vutu kumumwisa mpasi ko. Ni lukoka ni bulunaka. Tala ka wutura mu nitu andi ko, ka muta vutu kumutala ko. Ta mulemvweno. Mulemvweno. Ni mulemvweno. Lendi sala bimvwama. Mu 30 ans, mu 20 ans, sarili. Ka mu lumbu timosi wombese. Ngeta. Biabiansoni bi wombele ku sana ka ntima. Ka 30 ans wasala. Ke ba ve mpe ntontolo zele nto vutu tomo yika mangolo. Nzo yiri na bala mu kati dia nzo bwa tisila sauver bala kani. Biabiansoni tati tati bala mpe ba tasiri mu kati dia nzo. Na mama. Teri aziri. Peleko kumbila sidi baka en famille tukwenda kani lwe sa accident bena baso lulumana. Fuka. Boni nsa nsa yikini. Lemvo ni ta beno bantu. Mu mpeve ka balembanaka, ha? Diambu. Diambu. Tabakula ni sambila kani ntia tima. Nsaka zazingi tusiri mu lusambulu ka tubakiri ha tima. Luta beno bantu ba kimpeve. Ta beno bantu ba kimpeve. Wo me talaka ntukula baka nkama ko, munu kwe sambila. Bika tubile kuzakala kwa. Ka mulemvo. Sambila, sala, sala. Sambila. Bu ba na tifwefwe ku mipata, ba mpe na tifwefwe ku lusambulu. Bungu bio ka bita ba na tifwefwe na ba na sala mbongo. Wuvulu ba na mbongo zazingi nta ba kudiri mpe mu kanda. Ngati tupangu ta kusumbi, mbuta na mudia kafwa ngati lupangu lwa meno. Na bonga. Na bonga. Ni calcul beka ta kusila. Ka tala muntu wa kimpeve wena. Bu kata kwiza mu mpimpa, e nge ko tazolo kwenda mu simbila. Ka ba kwenda buzitu ko. Ka mbongo za sarili, lele mona bakiri, marché ma benda ko bakufutiri 200 millions. Ka muna kata kanga, ni cauchemar kata sa. Na mbala mbala otika sana dia otika dia. Ka salaire, ka combien de millions bakaka? Wanu nsa nienza ta mona na mimpata miawu. Mpimpa yo kata seka, directeur ya compagnie, ministre, président de la République. Lemvo ndo kasiri mbala mbala ko wuri mana bola. Hey. Ka ministre mene. Tiya. Bu kata kutuka mfumu ya beto kwiziri. Ambo ka sekele bele mpimpa. Kwa kakutela. Ne muntu kronera nkaka nzebi. Bu kalola ku nzo bwiri ta mututu. Kata za mita kumu, tuna baka ka nzo yoka ba, buna ka mpimpa kuyifwana yokele nzo. Ka kuduka mumweni, a tata, ngi ta mona, ngana bakwani yandi. Ka tio mpimpa yifwana mpasi kamona. Ka luzebi ako. La paix du cœur salu yena, hein? Ngeta. Kiese kia ntima salu kena. Ni kio tukwe sambiriri beto na beno, hein? Mbo ti mipata batutwarisa, batutula tukwe zingi. Mia be kwawu. Kaka tubaka ni, na ta munu mputu esclave. Tata ro nsa nkumbu kataka yo. Malongi ma base baka ko. Te mu zulu. Le désir du plaisir qui conduit dans les dérives et à la dérive. Mo longi bu ndete mu longelo ko kata. Na mu lari bu batêla wo. Le désir du plaisir, hein, conduit à la dérive. A nsatu na bebu. Nzolo na bebu. Me kwa nzebu. Tawule nimbuka. Mbongo ze nani ka kuna samu ni lemba nako. Wele yaka mu samu nimbuka kwele, nimbuka. Beto batata, wunza na mbongo. Nsa samu ni lembana. Mama mene ta mona kuna kadiata mu katu mutotele. Kansi wanimbuka kwawu. Nge wele kumubonga. Kugombela ko, mambu kata, muzulu kakuzila. Kugombela ko. Ni ka ba mama. Tata kata kutula tala moyo kele tayi basi kwa yi banane. Bosi luka kenge wuta mona kama mene wo mfwanane. Kansi wanimbuka kwawu. Wele gombela. Buna twabeno na mayela. Talongokakaneno kweto. Talubukeno kweto. Mimi nta kulutela kwene. Meme ni mini kwe sariri. Bu ni kwe be kwani mora tizoba. Kani dinga ko na bana nsangu. Kani dinga ko bakunzaba. Kani dinga ko na moneka meno ka nani. Nze fwe nsatu ani ka nsama, nze ni kwani maluka, ka nsamu aku. Ka mwelani wa bana yaki, yaki. Me kani dinga ka zulu ko. Wo ku zulu ni kwenda ku bengera tia kamera ndani salu ko. Me mwelani wa baka à l'aise. Dibi kwa na yaki, yaki. Mvita bu zita ma kwiza, bu nta sambila. Tata tele bu kumona ni bu mwana kani samu ka wuku turila ko, me kiese ki, kilukiri. Ale mutantu anu kuna yandi, bo kasa mwana wo. Anti kasikirilaka, me nsa yiyo. Buna nlemvo na batata na bamama. Ngwileno. Tawisaneno. Nkondi ze koko. Nkondi za kimpeve kuna muntu katulaka zo ko. Nkondi za kimpeve ni mitieno. Kumira mina dia wudi, wuni na tinima tiandi. Taseno mayela. Batala batele nlemba, batele mfuma, batele nsenga. Tabeno mayela. Mibalukiri, misobele. Misobele. Mio mi luta mona ku Kongo, ni bo mina mu le monde entier. E bu ntantu te, mio mi luta mona ku Kongo, ntwalusu lwa Kongo na luzingu lwa Kongo, le monde entier mpe, ni bo yena. Tala nsayi luta mona ku Kongo, tazaba nti mu le monde nsayi yena. Tala mpasi luta mona ku Kongo, tazaba nti mu le monde, mpasi zena. Bungu Kongo nsilulu. Eka nsilulu ni mpasi za ntangu zazansoni, wubanza wusukiri. Zo ni nsilulu. Seko tima tieko ti talombo delakana. Tadingeno tabakula tima tina ngati bunsungu bwa, tatomeno ka mankulu mansoni mu ndunzi kilunzi nitu. Tele bu tele murita. Lwenka sukulu. Echa. Lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Alubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Mwana Kongo, lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Mwana ndombi, lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Yabu bakizo balubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Alubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Tata mwa tusa tikwaku. Ngati zulu nani ka zulu tusa kwa dibundu. Meka meki kusa kana samena. Yandi, tatuka ka poza kisaka, tuba chini. Kani, kuba ka turisa kwa ngemba turisa. Maman, tu peux parler, tu es libre, hein? Chez nous, c'est la démocratie, la presse, c'est la démocratie. N'importe quelle question, tu peux poser. Tu es libre, maman. On va répondre. Même si moi, je ne peux pas, il y a les Kanaka qui sont là. Batata, mama, nsilele. Tutondele. Mama, tiyuvu tiakata diani tieneti, yandi bu kabutukiri, ku Italie kabutukiri, ku ville ya Rome. Ba parents bamubuta mu église catholique, bamunata, bamulongese Marie, mu sambila. Mais yandi beni bu kikula, mwini, dibundu di ka didia ko, nsalulu za mbi zena. Wuna ni dinga kata dinga, parce que kuna ku bawu kwena muntu sambila ko, yeto bu tusaka beto Mpungu Tulendo direct. Donc, faut toujours passer par Jésus-Christ, là, kanti, lui, la doctrine yina ba catholique ni yo bayo. Wuna yandi kata dinga, kaba en contact na Mpungu Tulendo, mbala mosi. Tulendo, direct, na boka lindi sa. Ah, Beno zebi luputa quartier ni koko ndengo. Soins zandi kasiri exposé. Mais tiyuvu ti kadiri réellement ti bo kalendi sa. Mu bon contact na Tata Mpungu directement, ni babo. Mu bungu ti, mu tala ti tiyuvu kadiri tiyuvu ko. Deux ans kasiri. Songa kasonga. Mais beno ni sikamasa ni fweti kumu sikamasa. Bungu bawu te bayokela ko muntu. Ninga tomo zonzela bobo katêle yandi. Ninga ni buna ni yo bayilongesa ko beto. Kâ beto bungu dieto. Ni yo kata zonzele nani. Tala tiyuvu tia beto bungu ni yo ta mutêle. Kâ tala bungu dieto beto mpila yeko. Ni bo na muzonzele. Beto la yitelo mu yoka mu ngebe ni tata ma, ha? Ko mu mpila. Beno za vutu tomo têla nga teka tomo kwikila. Ka bo ma kanisa nga teka tomo dia. Bato. Batata, mama, sio lemvo. Désolé, ma chère, j'ignore le nom. En tout cas, c'est à vous que je vais essayer de m'adresser, compte tenu de la préoccupation que vous avez eu à mettre en exergue. Effectivement, c'est ça la base. Ye beno nani? Désolé, vous me direz le nom, mais beno ta zonza beno na ya beno nani? Oui, je suis Mbuta Nganga, ya Nganga Badila, musi Mbembe, ntekolo Ngoma. Bon, tradition oblige, hein, on se présente comme à l'accoutumée, en fait. Ouais. Et donc, je disais que normalement, c'est ça, à la base, l'homme est censé lui-même être en connexion parfaite et directe avec le cosmos, avec la divinité, vous voyez, l'énergie mère, normalement. Maintenant, le monde a connu des mutations depuis la nuit des temps. Il fut une époque où Dieu parlait directement aux humains, c'était en tout cas direct. C'est soit une voix ostentatoire qu'on pouvait écouter depuis les cieux et qu'on pouvait également répondre, enfin, répondre à Dieu directement. Cette époque-là est révolue, elle est dépassée. Il s'en est suivi une autre, celle à laquelle Dieu avait accordé une certaine grâce à travers les continents. Dans chaque continent, en tout cas, en majorité, il y avait pas mal de messies, de prophètes que Dieu avait donné une certaine grâce pour créer cette proximité, vous voyez, par rapport à sa vision, sa parole, sa vocation. Question de facilement communiquer avec les peuples, les habitants, les populations et autres. Aujourd'hui, Mfumu nous a évoqué ce changement également d'époque où nous sommes passés de l'ère du Poisson à l'ère du Verseau. L'ère du Verseau, c'est carrément, c'est comme le nom l'indique. Nous étions au recto, recto fini, donc l'ère du Poisson. Donc nous sommes passés au Verseau. Et tout ce qui était caché, aujourd'hui, est à découvert. À découvert, pardon. Au su et au vu de tous. Vous voyez ? Et actuellement, plus personne, en tout cas, n'a intérêt de faire confiance ou de suivre qui que ce soit de semblable, en termes de contemporains et autres. Il n'y aura plus de prophètes ou de messies qui viendront pour venir délivrer qui que ce soit. Et donc, chaque humain, chaque être sur terre a intérêt lui-même à chercher la connexion directe. Cette connectivité sans intermédiaire, sans biais quelconque, pour pouvoir être en parfaite harmonie avec Dieu. Effectivement, la question ou encore la préoccupation que vous venez de mettre en exergue tient cadre avec la réalité actuelle. Maintenant, nous, Africains, nous avons également des messies, nous avons également des ancêtres, hein, à qui, des fois, nous faisons appel. Mais ce n'est pas que nous les prions, non, c'est pas eux que nous prions, mais nous prions Tata Mpungu, Mpungu Tulendo, qui n'est autre que l'énergie mère. Vous voyez, Dieu, en quelque sorte, s'il faut le dire dans votre langue, Dieu, ce que vous appelez Dieu, enfin, l'énergie que vous qualifiez de Dieu, nous, nous l'appelons affectueusement Tata Mpungu, Mpungu Tulendo, qui veut tout simplement dire Dieu, le Père créateur de l'univers et de tout ce qui respire. Donc le Tout-Puissant. Dieu le Père Tout-Puissant, tout simplement. C'est ce que ça veut dire. Donc, votre question ou encore votre préoccupation est d'actualité. Maintenant, il se peut de faire, en termes de, si je dois parler de religion, il y a toujours cette liturgie à avoir à sa connaissance pour pouvoir l'utiliser comme canal pour atteindre la divinité ou encore la connexion avec Dieu. Donc, ce qui nous concerne, nous, Africains, nous, peuple Kongo, par exemple, nous avons notre tradition, la spiritualité Kongo, la spiritualité africaine, avec toute sa liturgie, toute sa façon de faire ou sa façon d'être, qui nous permet à nous, même sans passer par les intermédiaires, donc les messies et les ancêtres, on peut facilement accéder à Dieu. C'est encore plus facile lorsqu'on a un cœur pur, on est, comme on dit, esprit, corps saint. Un esprit saint dans un corps saint. Oui. Voilà, esprit saint dans un corps saint, s'il faut le dire ainsi. Donc il faut craindre le péché. Plus on craint le péché, plus on est pur et plus on émet des vibrations, hein, vous voyez, cette sorte de magnétisme spirituel qui naît en nous et qui nous rapproche également de Dieu. Plus on est bourré de péché, plus on alourdit l'âme, et donc on n'est plus assez susceptible d'être plus proche de Dieu en termes d'énergie. Parce que la spiritualité, c'est des énergies, c'est des dimensions. Et pour accéder à ces dimensions-là, il faut être pur en esprit, pur dans son âme. Donc, esprit, âme, corps, être pur pour facilement atteindre certaines dimensions spirituelles. En tout cas, tout part de là. Et ce qui nous concerne, nous, nous avons Kumi dia Mina, Kumi dia Mina qui n'est autre que les 10 commandements, oui, révélés par l'Esprit Saint, bien entendu, qui nous permet, nous, enfin, c'est le canal qui nous permet d'accéder facilement à la pureté, facilement à la sainteté et voire à la divinité. C'est ce qu'on peut dire. Maintenant, dans votre religion, bon, enfin, le christianisme, et ça, je ne sais pas comment ça se passe. Bon, en tout cas, en ce qui nous concerne, nous, voilà le chemin qu'on emprunte. Moi, je voulais poser la question. En fait, de la part de maman, c'est maman Elisa ? Elisabetta. Maman Elisabetta, hein ? De la part de maman Elisabeth, c'est comme c'est elle qui parlait. La question est autre. Moi, comme je suis blanche, je viens de Rome. Je suis venu au Congo ici. Est-ce que je peux bénéficier des énergies africaines au Congo ? Ça peut passer comme ça ? Tiya. Très bien, très bien. Effectivement, une très belle question, en tout cas une question assez pertinente. Étant donné que la race noire est la race mère, voyez-vous, toutes les races qui existent dans le monde ont une certaine connectivité avec la peau noire. Et donc, toutes les énergies spirituelles qui sont revendiquées ou encore qui constituent une sorte de besoin pour d'autres peuples, peut être également retrouvée dans la spiritualité africaine, dans la spiritualité kongo. Parce que c'est la religion mère, c'est la race mère, c'est la spiritualité mère. Oui. Mais après, il y a la dimension ésotérique et exotérique. Vous voyez un peu ? Et effectivement, vous aurez la connexion, vous aurez atteint certaines dimensions. Bon, maintenant, après, dans la profondeur, c'est comme je viens de le dire, c'est question de connectivité. Et, voilà. Mais sinon, il y a un lien. Vous aurez quand même quelque chose. Voilà en bref ce que je peux dire à ce propos. Donc, effectivement, raison pour laquelle, si ça n'émanait que de la peau, de la race ou des continents, sinon les Africains ne devraient pas être catholiques, hein, ou des chrétiens. C'est ça, non, maman Elisabeth ? Bu nta zolo têle, hein? Tala mboko abu de tikani, bawu be bendele na mpungu wawu. Baba ndobi na mpungu wawu. Nga beto ka ta sambila dibundu dia bawu. Ka babingi betele kota mu dibundu dia bawu. C'est que lulendo kuma ko, ha, alutukaka, ka muna bitini, bitini biakaka, ni ka to rezo ni mvutu keso lungwe. Kwa kaka sama, tula. Ni balukiri, eh. Eka matondo mingi bwisi ko ni mu diata kwena. Wo bana tiyuvu mpe siri mbazi, hein. S'il y a une question, on peut toujours continuer, nous prions comme ça, hein. On ne peut pas repartir avec le point d'interrogation. Nous venons à la prière pour se défendre et puis, en fait, s'extérioriser. Ce que je pense que je ne peux pas trouver réponse ou satisfaction, je le propose ou je le mets à l'égard de tout le monde. Peut-être il y aura quelqu'un qui sera inspiré et m'expliquer un peu. Donc la prière, c'est la connaissance, c'est le partage des idées. Ouais. Ah, nzonza lumputu lwa mpimpa. Bon. E nkasukulu. Etia. Tiya usingani. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Tala bitezo biena tukwezela. Twalomba ngolo mu sambila. Tala bidimbu biena tukwezela. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Bo tulomba, Mpungu mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba ka bonso balonga, beno mbo lwatekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba ka bonso balongo, beno mbo lwatekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba ka Mpungu Tulendo, Tata mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Mbitu bia Kongo tulomba, Tata mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba Kimbangu kia nlongo, mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. A Kimpa Vita tulomba, ngeye mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Kumi dia mina tulomba banlongo, mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba, e Mfumu, bo tulomba, e Mfumu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba, e Mfumu, bo tulomba, e Mfumu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba kwa nlongo, Tata mbo watekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tudila bakulu balongo, beno mbo lwatekela matu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bo tulomba, e Mfumu, bo tulomba, e Mfumu. Bo tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Ingeta, bu tulomba Mfumu mbo watekela matu. Mu mamo na mu bwabo. Bunzonzi buyokele, tulendi mafula na mafula. Ka bubele nge wizi wabâ mu beto muna muntu muntu. Konso muntu wizi na madiambu mandi, tuka ma tibutu ngwa ku katuka na misamu ma kayiza butuka na mo. Ma kwe mu fietekese, ma kwe mu mwisi mpasi mu mpila zazonsono. Ma kizi bwana mu nza yayi, meti ku mukaka masa Mfumu kina dingila mvutu kwa ngeye. Tata wubele wutuzibula, batuheni ntwarisi kumi dia mina, batumusingana. Mu bitini biabionsono Mfumu kutubanzila mu ndunzikulu eno nitu, mvumbukulu nkulukulu ntomono tunalomba singana yo mu beto. Eyi mbongi ni la kwa tiya, zimbala mwinda tsema. Tata ni bu tukusiri mbila. Wubele nge wahumuna na muntu ka muntu. Tala meso ma kimpeve makondolo nge wutuzibula mo. Tala makutu ma kimpeve makondolo nge wutuzibula mo. Tala ngangu za kimpeve zikondolo nge wutukurikila zo. Ni bu tulombele bu twena meso ma kimpeve. Bu twena meso ma kinsuni, lemvo. Ma kimpeve bele nga mazibuka. Bu twena makutu ma kinsuni, ma kimpeve nga bu bele ke mpe mabâ. Bu twena luzabu na nzaki ya bia nza, bia tinsuni, nga bu bele ke mpe mu kimpeve mpe masingana na bobo. Nsangu tukulombele bu tukukuta na bu tukuyawuriri Mfumu. Banzile ti, ndombi zaku zi tata zikwe ziriki mpimpa na mwini. Na bo be muna bitina bitina bitusisa makanda ku bifulu bieto kansi bobo. Banzile ti, nzenza yituri ha kati dieto mbati mbangi tia ntimukulu za beto ku bawu tiatuka. Ka ba kata kuyizi tala mu ntima wa bumosi, tata matondo mamingi. Nga ta mu vutu kwizi samba, muntu mavutu kwizi bakula be sako, nga ti bizi babufazakasa. Tata diaku, ka dieto ko. Ni diawu tukulombele Mfumu, mu bitina mu bikonko biabiansoni wutuwila. Wutuvwa, wututana, na wututabila, muna butile kwa bakondongo nge we mvulu mvulu bisi yeto. O Mpungu e, o Mpungu e, o Mpungu e. Tata wutubanzila, tata wutulendesa, tata wutunungisa. Nge we nkwa ngolo zazonsono. Mvumbukulu nkulu kule ntomono tudirilanga. Ngonde ya sa timbangi, na tifwanikisa mu kimpwanza. Ka tukondi na dipanda dia batele, tukondi bia monaka. Kani ngonde mpe ta malomba, tala tifwanikisa basa, buti babengura bwa beni. Bonso mama wu bu kesiri timbangi tia tivava. Buna ti batomo singana. Bitiwa, samunu wa zeta na mu kwe vundumuna bio. Ti wa biela bayokela ku tinima tia yandi bia bayenda na babo. Biakala mu lusansu lweto mu timbangi tieto kwele vuku tukuni. Ni bo tukonka te tulomba na tuyawuri, ka ngono mvulu mvulu si. Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Balongo banunga lo Dimba sambu titale na bala bata madila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Oh, Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Bena Kongo lo Dimba sambu titale no bala bata madila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Be ku Mpemba lo Dimba sambu titale no bala bata madila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Oh, Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata madila. Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, e Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. O banlongo banunga twena lomba Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. O besembe besembe twena lomba Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. E bena Kongo twena lomba Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Nzila dia Mpungu twena lomba Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, ye bala ndongwe Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, ye bena Kongo Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Besembe besembe twena lomba Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Nteno mionso twena lomba Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, ye bala ndongwe Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, ye bala ndongwe Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, Mama Ngunga Kimbangu muna muna Kongo. Ingeta mu nkumbu ya babonsono batuyonzamane hana balembolo baneto kintwari beneto na balembolo na nitu. Mu mionso mina yoka mu diadi Kongo, Tata wutubanzila. Luveto kata lomba mu songa nlangu wuka nge Tata, bi wasala wa tibiekela bio, ka mu ntangu yi nlangu beto tuzolo wa tambula lusakumunu, tuzolo wa vilukila, tuzolo wa tambula bionso bina nkono mu beto mu ndunzikili nwe nitu. Watusukula kweto Tata, watukusa. Semamo. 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 Tata longi semamo, makabu bo matu, kele ku mazulu bo mako, kele ha ntoto semamo, Tata longi semamo. Tata semamo. Semamo, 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 tata nlongi semamo, makabubu matukiri ku mazulu, o makokele ha ntoto semamo, tata nlongi semamo. Semamo, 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 tata nlongi semamo, makabubu matukiri ku mazulu, mo makokele ha ntoto semamo, tata nlongi semamo. Twenzeno, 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 lulendo tata, tweka tambula, twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Twenzeno, twenzeno. Batata na bamama, ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Makesa e bakenge, ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. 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 Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula, twenzeno, twenzeno. Mabongo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Makesa e bakenge, ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Batata e bamama, ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Baboso twenzeno. Twenzeno. Twenzeno, lulendo tata, tweka tambula. Twenzeno, twenzeno. Matoko ezendo, mali lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Makesa ezikenge, ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Matoko ezindumba, ni lo batambula. Twenzeno, twenzeno. Lusakumunu lweto twizi bake. Bika ta Mampungu katukebe. Lusakumunu lweto twizi bake. Bika ta Mampungu katukebe. Bika ta Mampungu katukebe. Lusakumunu lweto twizi bake. Bika ta Mampungu katukebe. Tondo tuyangale muna luzolo lwa nlemvo aku, kifwanikisa tusiri ku nganda kuna kati nge mena kokisa mu mwela ndunzi. Buna lulendo lwaku lwasikila, beto yeka batulembolo ka mfumu. Kongo diarionsono, katiopa zonsono za mvimba makanda monso makuluka, mu lulendo lwaku nge mvulu mvulu setu tuno yenge baba. Bimbevo ya dimba mana pi, mpasi zonsono za ntangu za dimba mana pi. Buna bu Mpungu bwaku watemuka, bonso bu timbangi kumira mina bweto. Ngeta. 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 Nkasukulu. Echa. Tukunziri. Tutondele. Tuzakale batata na bamama. Longo tene titolo kono ko. Bikeno kandi ko. Leka nangu nunu minda yeko. Ngwala wute yimbirila mazuzi. Mazono. Kanda dia batata bamama mikwiza. Peleko ti tata, tia batata mama mikwiza. Tata dia dikuluntu dia katukiri. Tala tivwandu tata yakembesa. Mu bungu bu tatariri. Ntwazi ni kasa ti kasala bene tu kintwari ko, baba mitu. Tata dia katukiri, ku kiri kwizaka, ba lusambu na beto kintwari ni sa ti katula buna ka lundi ya mardi, ku kiri kwizaka. Eka tata kamana bwila nsamu, mame ni kanda dibwiri nsamu. Mame ni bala mpa bwiriri nsamu. Tasingaseno bunene bwa tata, eh? Parce que ntiri mako kiri kwizaka beno lwekembesa ni mia wuna lukatuli bumputu, eh? Bunene bwa meno lusingase, bungu mbangi bela kati dieto. Bala mpe, babingi. Tata, tulandilaka, ka bo batata beka babingi. Mbele batata, bala babingi, basiri timbangi kwe tata. Ntiangu, tuturi wo titezo ha wuku, twita singaseno kuna twita tangu. Tulendi, ha? Eta. Yika tata ni kwiza diaza, batinika kwa muyoka tuyoka kwa kuyangu. Zonga ni ti kisono kono rapide matula ko. Minda tunakisa bonso wuteti, yandi walombele 12 ku bampele. Ka beto tumbangi ti, mosi kwa tuse, hein? Nta. Wasingana bakuta. Ka beto ko, tunkatula masumu. Ka beto, ndolo katutama dia, bona ti tata Mpungu kasamu, lemvo, katulisaka na delakanya. Bona, bitini ni bio tunena, ndio tukata longa. Mafwete. Bafolokele. Mafwete. Bafolokele. Bafolokele. Mu lulendo lwa Mpungu a nge tata. Oh, bafwete. Bafolokele. Oh, bafwete. Bafolokele. Bafolokele. Mu lulendo lwa Mpungu a nge tata. Bafolokele. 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 Mu lulendo lwa Mpungu a nge tata. Bafolokele. Nge tata. Oh, bafwete. Bafolokele. Oh, bafwete. Bafolokele. Tutela bana, batata na bamama. Bafolokele. Mu lulendo lwa Mpungu a nge tata. Bala yokeno mu kati. Tuta mu tandu tia mbambukulu moyo, tata Mikwiza diazi siri kutusisa. Yandi wena na se diandi diatekela. Tata Mikwiza Abraham, Mikwiza Sylvain Jean, Mikwiza Eloge, Mikwiza Mulambi Mercia Idrene. Mpungu se dieto. Ni bwabu kata dinga mu kota mu mulonga wo ni tata Mikwiza diazo basiri timbangi na kifwanikisa. Mwela wo na nitu yo yatofuka mu landa nzila yayo ya kinlongo mu lusambulu. Tala wasingasa, walembo singasa, ni nge wakatala. Nzila yi kena ta kwenda, mu tikulu tia nsi, mbo kakwizi tarila. Tuka Mu lusansu lwa kimpeve, kia banzenza, kia banyari, ni muna kati mo vwamina. Ka bu keti ku tikulu ha mpe ha mbongi ha, tiya twaka yetela. Buna beto ni tiya tu mpe tuna ta lomba. Kuna ku kasila timbangi balanda, beto ha mpe mu tiya twawu tusalaka mpe diaka disiri ku bamvungi. Bu tubingula, bu tusambila malafu ma nsamba ka mamanga andi mboko matomba. Mankondi ka mamanga andi, nguba ka zimanga andi, makazu ka mamanga andi, nzondo mboko bia tomba. Mbo ka bwa mfuka ngati kasansa mbongi. Bwa kabele yirika ka bena ntina bulomana niti badia. Kandi ko kenko wona ko tezo wowo, ka tunene kota mu zimbakana. Beto timbangi na kifwanikisa, ni bio tuta ma sa. Ntiangu tubinguri mwela na ndunzi ya tata mi kwiza diaka mu ntiangu. Buna ndonga kwa babonsono tata, tata na sa timbangi wa yina mama na tina nitu. Mukiza Abraham, Mukiza Sylvain Jean-Claude, Mukiza Eloge, Mukiza Mulambi Mercia Irène. Buna mu yandi tata mi kwiza diazi. Na bo babonsono, ni tulombele nlemvo nsambanu mia kuba lemvokela mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ya nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ya nlemvo aku. Ngeta. Lemvo, mpongo ami o lemvo. Tata lemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Lemvo, tata lemvo. Tata lemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Lemvo, lemvo. Tata lemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Ingeta, masumu ma meso basisa na lusela ntoto mu baba batekela. Na mu yandi landiri watirika kotele mu ntoto kwa mfumu nzila andi tuna lombela kwa ngeye. Mu lumingu luta ma kwiza lumbu kia mizole, ni kina bena ta koteswa mfumu. Ni bu tulombele ku mutuka ku bisimbi, dina ku mikenge mia ku mafwa, na mfumu ya ku mafwa, ha mbongi ya mulakwa ta zimbana mwina tsema, ekumira mina ya mituka merci na ama, la tambula mwelo wa tata mi kwiza diazi. Bo kuna bo batekela ko tuna lombela tuna kunguta tuna yawula. Ku baba siri ba tata mi kwiza Alexandre, na bo babonsoni bakaka ba mi kwiza. Na kanda diaronsoni mfumu dia tuyekole kwa ngeye, wa batana batabila na bala, na batekolo, na bonsono kati dia kanda wo butieleka bwaku basonga mavanga, kwele mvu kutukile mvu. Dia wuro tuti lomba mbila yi yina sikila ku bawu biza batambula mpe kwe yi. A Mbemba wele. Zungane, a Mbemba wele, a Mbembe, zungane, ntololo fuma. A Mbemba wele. Zungane, a Mbemba wele, a Mbembe, zungane, ntololo fuma. A Mbemba Kongo. Zungane, a Mbemba wele, a Mbembe, zungane, ntololo fuma. A Mbemba wele, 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 ntololo fuma. A Mbemba. Nzungane, ntololo fuma. A Mbemba wele, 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 ntololo fuma. A Mbemba. Nzungane, ntololo fuma. A Mbemba Kongo. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, ntololo fuma. A Mbemba Kongo. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, ntololo fuma. A Mbemba. Mbemba wele wele, wele wele, ntololo mfuma a Mbemba. Nzungane, ntololo mfuma. Mbemba wele wele, wele wele, ntololo mfuma a Mbemba. Nzungane, ntololo mfuma. Oh, Mbemba wele. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, ntololo mfuma. Mbemba wele. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, ntololo mfuma. Mbemba wele wele, wele wele, ntololo mfuma a Mbemba. Nzungane, ntololo mfuma. Mbemba wele wele, wele wele, ntololo mfuma a Mbemba. Nzungane, ntololo mfuma. Mbemba wele. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, ntololo mfuma. Mbemba wele. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, ntololo mfuma. Oh, minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Bala bakuli babatile, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Tolombeta ni mama bule, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Tolombeta ni mama bule, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Oh, minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Oh, minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Bala bakuli babatile, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Makulumbeta ni mama bule, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde, mu nza yayo. Mwinda muna mwinda mu timbangi, ntoto mbangi, mazulu mbangi, ngona mvula mvula seto ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tutondele. Tutondele. Bwana busi musiku papa, hein? Tata nukwiza. Mboko zoza kaka mbo basa mu bikonko bia bibi, hein? Muna kaba na zana musi. Tokolo baka mboka musaka. O tama koko tata, tata dolokolo dia. Muna luzolo nge bwa be, ka mu luzolo lwa beto ako. O Mampungu Tulendo tata, tata dolokolo dia. Muna luzolo nge bwa be, ka mu luzolo lwa beto ako. Muna luzolo nge bwa be, ka mu luzolo lwa beto ako. Muna luzolo nge bwa be, ka mu luzolo lwa beto ako. Muna luzolo nge bwa be, ka mu luzolo lwa beto ako. Muna luzolo nge bwa be, ka mu luzolo lwa beto ako. Ngeta, tutatamana Mpungu se dieto. Kongo diena mu mpasi. Bisi Kongo mu biyawula beka, mu nzila bekena. Mu nsaku Mpanzu Nzinga. Aka kola yenda. Bana bena Kongo beka nzila beka ta yawula. Lulendo lwa Mpungu. Gonga lwa longo lwa satia. Lulendo lwa Mpungu na diela dia Mpungu tuka ta lomba mfumu. Mu mpasi za mpila yi tala bembe bena ta siba. Kangana nge beni kani ba nzila. Tala ni nge beni mfumu diaku tata ka dieko. Tubinguri beno beni kanga mafula. Mu mionsono mia tuna ntantu mu nza yi. Mu nzila zi bena kanga nkanda Mfumu a Kongo wa bawu. Mfumu a Kongo telama, wayala mu bikoko biabiansoni. Watekela mantwala. Amicale yatelama, yayala mu bikoko biabiansoni. Mbongi Lakwata zimbana mu dia tema, abutukiri kumira mina, wayala, wayala nsamba. Tulombele Bula Mananga ngunza ra telama mu lumingu nga timbangi. Miamionsono babonsono batukekolo tata buzi basungama. Busa busa basuka magambo maziba Mpungu tuka sungama. Bina mbote bakabanaka makulu mansoni. Bidiato kombo kavaika mbote temboka. Nzila Mpungu tulombele, nzila Mpungu tulombele. Abe kwe lwayenda beto twezeze. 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 Beba bia Kongo. Abe kwe lwayenda. Kongo. Abe kwe lwayenda. Kongo. Abe kwe lwayenda. Nzenda za Kongo. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda beto twezeze. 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 Nzenda za Kongo. Abe kwe lwayenda. Beba bia nsi. Abe kwe lwayenda. Balonga ku mpemba. Abe kwe lwayenda. Beba bieto. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda beto twezeze. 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 Kwela tempela. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda. Lwayenda beto twezeze. Abe kwe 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 lwayenda beto twezeze. Mama wa ndombe. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda. Abe kwe lwayenda beto twezeze. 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 Wahonda Kwa nkaka zeto ka beki moyo ko. Beki moyo ko. Mama Mpolo. Nzambo. Nkaka zeto ka beti moyo. Ka beti moyo ko. Batata Nzungu bafunda. Se bayonza ma. Mfumu za mbongi zazonso. Ka beti moyo ko. Se bayonza ma. Malamba Nsamba. Malamba Nsamba. E Kongo die, Kongo dia nzelolo. Kongo die, Kongo die, Kongo die. E Kongo die, Kongo dia nzelolo. Makasi mabaka mana nzo za ngungu, kani bakula kako. Ka beti moyo ko. Se bayonza ma. Ka beti moyo ko. Se bayonza ma. E Kongo die, Kongo dia nzelolo. E Kongo die, Kongo die, Kongo die mbanza. E Kongo die, Kongo dia nzelolo. Onda besiki mpila ka beti moyo. Ka beti moyo ko. Si bayonza. Si bayonza ma. Ka beti moyo. Ka beti moyo ko. Si bayonza. Si bayonza ma. E Kongo die, Kongo dia nzelolo. E Kongo die, Kongo die, Kongo die mbanza. E Kongo die, Kongo dia nzelolo. E Kongo die, Kongo die, Kongo die mbanza. E Kongo die, Kongo dia nzelolo. Bafalasa maboko, ka bayale, bamuyendela manenga, mfumu Kimbangu. Bafalasa maboko, ka bayale, babayendela manenga, bila tiari. Mbuta za bantu, bitembo bia kati na misieno bia, bu bakondolo zonze, Ni ntangu tukalomba. Lulendo lwa kula songa timba. Mpungu kwa kwa temba. Kinzongo ya Kongo tulombele kwa mfumu makatatu. Tambula mukulu. Tambula malu mfumu. Kwenzana zakwe. Mpungu Sereto, ntwarisi kumena mena. Mbevo tata bio. Nsembo ni bimengo batsamuka, bina zinga tsamuka bayekela mu. Bisengo bina sila kibili tata fungu. Ebi mango na mutoto ntie. E mutoto ntie. Ebi mango mikwiza mutoto ntie. E mutoto ntie. Nsini za Kongo, tata Kongo, ya Kimbangu. Kongo nsini tata. Muna tata ngina nunga. Mu bikongo nsini. Kwele mbuka kutulu. Muna mfumu nsini tata Kongo. Ngolo za mona tata. Ebi mango me kwiza mu ntoto nsi. Mu ntoto nsi. Ebi mango me kwiza mu ntoto nsi. Mu ntoto nsi. Ebi mango me kwiza mu ntoto nsi. Mu ntoto nsi. Ebi mango me kwiza mu ntoto nsi. Mu ntoto nsi. Mu nzila mayama. Ngula miongo mena ndeki, mu nzila mayama, mu nzila mayama. Mu nzila mayama, ebi mango e. Ebi mango me kwiza mu ntoto nsi. Mu ntoto nsi. Ebi mango me kwiza mu ntoto nsi. Mu ntoto nsi. Muntu kasungamana kati dia wubo nsi ya to. Meme na kumi kumisa mpasi, lomba ngolo za mona ku tiya, ngati yaki yakira ba mpeve ya bena Kongo sila timbangi mu tiya. Komi na ntango ya kobondela, na kopesa nyonso mitungisi, bokono ya ndenge na ndenge epai na moto, totala moto, topesa nyonso na moto, moto atumba oyo ya mabe, mpona akitisa biso kimia. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Banlongo banunga tuna bingulanga ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Ya bena Kongo tuna bingulanga ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Ya balonongo tuna bingulanga ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Ya bena Kongo tuna bingulanga ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Basi wa timbu tuna bingulanga ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Kuna Mpemba tuna bingulanga ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Basi wa timbu tuna bingulanga ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Tiya tubale masaka ga mbongi tata, meza nene nazo zikela mbawu babaka kwakwe. Mienga ya ya ye. Timienga ya ye. Timienga ya ye. mienga za Satana wadiata zo. Bena Kongo bakangama. Ku lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Biselo bia Mpungu bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Oh, zimienga ya, ya, ye. Oh, zimienga ya, ye. Zimienga ya, ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Oh, zimienga ya, ya, ye. Oh, zimienga ya, ye. Zimienga ya, ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Biselo bia Mpungu bakangama. Mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Bena Kongo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Zimienga ya, ya, ye. Oh, zimienga ya, ye. Zimienga ya, ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Oh, zimienga ya, ya, ye. Oh, zimienga ya, ye. Zimienga ya, ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Balongo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Balongo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Oh, zimienga ya, ya, ye. Oh, zimienga ya, ye. Zimienga ya, ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Nga tusingase muna luzolo lwa ndemvo aku Mpungu Tata Seleto. Mpasi zina mona biselo biaku vava nza. Mbi ya yo ya tanunu, ya tana bandunzi za babaku vo, yeto mu nza yayi. Nkaba ni za bitini tukata lomba ubele nga sikila. Diawuro tulombele tia lolo tia mpika mfumu, bele watuwila. Mpasi za suka mu Kongo dzunu tia ba. Batikila ku batwarisaka ntina te ku bansukina ka bo batwarisanga. Ntima bana yaki yaki bimbevo yokela mu ndeko Mpungu wa kwa temuka. Ndunzi aku Mpungu ya mbawu ya songa mavanga. Kongo lukulukila mu diela nsompa kwa mu timbangi tiandi. Ni tio tona ta lomba. Mbisi Kongo bandi nkala wafwila mu kolora yandi beni. Tata, buna bena makela maku diaku ka dieto ko. Kansi beto tulombele kutukela. Wutukela, wutukela Tata mu Kongo edi. Bimangu biaku biamoneka mu Kongo va mu ntoto nsi wa nkaka. Tata, menga masuka, menga masuka, menga masuka. Nzila diaku tulombele. Nsakulu zeka ziyokele sakana waku yokele mu lulendo lwaku. Bifulu bia kinlongo mpe Tata, ni bia beta sakana na mfumu. Biselo biaku mpe, Tata, bahumukini, ni busa busa mpe kata sa mu nkumbu aku, na mu mpeve aku. Tata, wubele mamonsono masuka, kansi tulombele ngolo za mona mu tandu kiaki, lulendo lwa mpeve, lwa bena Kongo, na bamputa mbunzu, mbangi nsi na nsi. Ambe watewo, bangunza bayala Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Tata, ni bo tuna ta lomba, tia bula tingunga, tia fwanisa tintangu, nga tia watomo singana, kwena vu kutukini vu. Ni mbikuri mia ngolo tulomba, mia mabakula makuza, mpe makuza mwini, mia mazulu, mia muntu, mia koko, mia bonso ni Tata. Biselo biaku bitalamana ngwi, mu salu tiaku tulombele kwa tata, kwa mama, kwa bindende. Mukanga mafula ma nse mpeve za mbi, lemba dia bimbangu tulombele songa mavanga ma bumpungu, mu nsaku Mpanzu Nzinga bonso kilongo mazaya mayala, mu ndunzi kinene tuka ngona mvulu mvulu seto ngeta. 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 Kasukulu. Echa. Matondo, kalma kono mkazo. Tubakiri mbuka. Olombeno, olombeno, rebondo. Lombeno mpeve yo. Alombeno, olombeno. beto, meso mafwa, Kongo tozebola mo. Tala beto, meso mafwa, Kongo tozebola.